Tveir fullorðnir og eitt barn voru flutt á bráðamóttöku Landspítalans með þyrlu eftir harðan árekstur nærri Geysi síðdegis. 10 aðrir fengu aðhlynningu á slysadeild Heilbrigðisstofnunar Suðurlands. Héraðsdómur hafnaði morgun kröfu lögreglunnar á höfuðborgarsvæðinu framlengt gæsluvarðhald yfir Kristjáni Gunnari Valdimarssyni. Honum var sleppt í dag en hafði setið í fangelsi frá því á jóladag. 100.000 manns hafa þurft að flýja skógareldana sem geisað hafa í Viktoríufylki í Ástralíu vikum saman. Hitinn fór í 44 stig í Melbourne í dag. Slökkviliðsmaður lést í baráttu við eldana í nótt. Flugeldasala björgunarsveitana virðist svipuð nú á síðustu ár. Þó eru dæmi að fólk borgi en skilji skoteldana eftir. Svíar þurfa nú að sitja margra daga námskeið til að fá að skjóta í flugeldum. Fall WOW air, Brexit, þriðji orkupakkinn og loftslags mótmæli settu svip á fréttir ársins. Gott kvöld, 13 slösuðust þegar hópferðabíll og jeppi skullu saman nærri Geysi síðdegis. Þrír voru fluttir með þyrlu á bráðamóttöku Landspítalans, 10 á slysadeild á Selfossi. Slysið varð á Biskupstungnabraut við Myrkholt 5 km austan við Geysi klukkan 4 í dag. Hérna koma bara tveir bílar úr gagnstæðri átt sem að lenda bara beint á móti hvor öðrum. Og ég, ástæði fyrir því er ekki vita, það var held ég ekki hálka þegar þetta gerðist, þannig að ég get ekki sagt til hvað gerðist nákvæmlega. 13 voru í bílunum, 10 fullorðnir og 3 börn, allt erlendir ferðamenn. 3 voru fluttir með þyrlu á bráðamóttöku, þar af 1 barn á grunnskólaaldri. Þau eru ekki talin í lífshættu. 10 voru flutt minna slösuð með sjúkrabílum til aðhlynningar á Heilbrigðisstofnun Suðurlands á Selfossi. Lögreglan á Selfossi rannsakar nú tildrög slyssins. Veginum var lokað í 2 klukkustundir í nágrenni við slysið á meðan að vinnu á vettvangi stóð. Upphaflega var talið að slysið væri alvarlegra og því mikill viðbúnaður á slysstað og mikill fjöldi kallaður að, þar á meðal sjúkrabílar frá Reykjavík. Fyrstur á vettvang voru hérna, var neyðarsveitin á Flúðum. Þau komu held ég fyrst hérna á vettvang og svo sjúkrabílar eftir þeim. Það tókst nú tiltölulega fljótt held ég að koma fólkinn í skjól, þannig að fólkinu var ekki kallt allavega, það skipti nú mestu máli held ég. Landsréttur úrskurða líklega ekki í gæsluvarðhaldskröfu yfir Kristjáni Gunnari Valdimarssyni fyrir nú 9 ári. Lögreglan á höfuðborgarsvæðinu áfrýjaði úrskurði Héraðsdóms Reykjavíkur í morgun þegar að kröfu 4 vikna gæsluvarðhald var synjað. Kristján Gunnar hefur verið í haldi í lögreglu frá því á jóladag grunaður alvarleg kynferðisbrot og ofbeldi gegn 3 konum í 2 aðskildum málum. Hann var látinn laus í dag. Kristján Gunnar var handtekinn í 3. sinn á jóladag og úrskurðaður í gæsluvarðhald til sunnudags. Skýrslutökur standa enn yfir. Stöð 2 greindi frá því í kvöld að 4. konan hafi tilkynnt lögreglu að Kristján Gunnar hafi brotið gegn sér. 100.000 manns flýja nú gífurlega gróðurelda sem geisað hafa í Viktoríufylki í Ástralíu síðustu daga. Eldarnir kvikna mest vegna gáleysis að sögn skógræktarstjóra. Slökkviliðsmaður lést við störf í nótt. Neyðarástandi hefur verið lýst yfir í Viktoríu vegna eldana. Þar er bæði hvasst og heitt og hefur íbúum og ferðamönnum verið ráðlagt að forða sér af hættusvæðum. Sumstaðar eru of seint að flýja og því þarf fólk að reyna að verja híbýli sín. Melbourne er stærsta borg fylkisins og þar var 41 stiga hiti í dag og suðvestan við borgina fór hitin í 44 stig. This is a high risk day for Victoria. This is a day we do not often see. Our state is dry. It is going to be very hot. It is going to be very very windy. People get out now. If you don't, you've got to stay across the conditions and listen to those warnings through the day. Svæði á stærfið 40% af Íslandi hefur brunnið, en geisa eldar víða landið. Einn slökkviliðsmaður fórst í nótt í Nýja Suður Wales og 2 særðust. Well, we have family and we think that if it's anything happened we could stuck here, so we're not single people, we can just risk it. So, yeah, we have group, like the same group with us as well, so we will prefer to be safe. And if we got stuck here, it would be a big problem for us. Yeah, definitely, yep.
little bit of smoke, but we'll be right. Skógræktarstjóri segir að mikill eldsmatur hafi byggst upp árum saman nálægt byggðum í Ástralíu. Flestir eldana hafi kviknað af mannavöldum. Mestmegnis vegna gáleysis. Það ekki eldingar eða neitt svoleiðis þarna á þessum tíma og þetta þá þetta þá bara eldur sem að ja annaðhvort fólk sem að grilla eða kasta frá sér sígarettum eða eitthvað svoleiðis sem að veldur þessu. Hætt hefur verið við flugeldasýningar á morgun í mörgum borgum landsins. En stendur þó til að haldast líka í Sydney og hafa 270.000 manns skrifað undir áskorun að verja peningunum frekar í að berjast við eldana. Ný lög um flugelda hafa tekið gildi í Svíþjóð og nú þarf sérstakt leyfi til að skjóta þeim upp á gamlárskvöld. Til að fá slíkt leyfi þarf fólk að sitja námskeið og vegum sveitarfélaga. Tilgangurinn að fækka slysum og glæfralegri notkun skotelda. Ulf Brúmann sem við sjáum hérna mikill áhugamaður flugelda og búinn að ljúka 10 daga námskeiði meðferð þeirra að því að segir í frétt sænska sjónvarpsins með þessum myndum. Hann segir að víða hafi verið útsölur á flugeldum áður en lögin tóku gildi. Brúmann óttast því að margir próflausir skjóti flugeldum upp annað kvöld. Og meira á flugeldum. Mikilvægt að fólk hugi sérstaklega vel að eldvörnum áramót og hafi glugga lokaða þegar mesta flugeldaskotrýni stendur yfir, segir deildarstjóri slökkviliðsins. Að sögn björgunarsveitarmanns færist í aukana að fólk borgi fyrir flugelda en skilji þá eftir. Að mörgu er hyggja áramót svo ekki fari illa þegar flugeldum skotið á lofti í gríð og erg. Svo við bendum bara alltaf á, fólk á að hafa eldvarnir heimilana í lagi og þá það reykskynjari númer 1, 2 og 3. Við mælum með að reykskynjari sé í öllum rýmum en allavega að fólk sé með 1 til 2 okkur í heimili. Þannig að fólk getur þó vaknað og forða sér ef eitthvað gerist. Síðan það eldvarnateppið og slökkutækið. Þetta á að vera hverju heimili. Síðan þegar líða fer á kvöldið og aukinn kraftur færist í skoteldana ástæða til að fara öllum í gát. Þá mjög gott að vera ekki með opna glugga í búðum og húsum akkurat á meðan mesta orrahríðin stendur yfir. Við höfum fengið tilfelli þar sem að flugeldar hafa farið inn í glugga og kveikt í. Þannig að við mælum með því að fólk hafi glugga lokaða akkurat á meðan mestu læting gangi yfir. Þegar kveikt sé í flugeldum sé mikilvægt að fullorðnir komi þar að og alls gáðir og tryggt sé að skoteldarnir standi á traustum grunni, ekki nærri húsum eða bílum. Þá sé mikilvægt að bógra ekki yfir skoteldana. Áramótur annarsamur tími hjá slökkviliði og sjúkraliði og að sögn Vernhards fjölgað 8 manns á áramótavaktinni. Megum við ekki gleyma því að þessu fylgi gleði, þessu fylgi samvera fjölskyldna og vinna og 99% er það bara gleði og skemmtun. En við þurfum að sinna þessu 1% sem ekki jafn gleðilegt. Aðal flugeldarsalan í dag og á morgun hjá hjálparsveitinni Súlum og Akureyri að færast kraftur í hana. Þetta svona bara svipuð róli og verið hefur. Kannski stærsti munurinn sá að við erum að fá kannski meira núna inn eða þess ári þar sem fólk bara hreinlega styrkja okkur, tekur enga vöru á móti. Umræðum loftmengun af völdum flugelda verður sífellt háværari og von á tillögum starfshóps og vegum stjórnvalda skýrari reglur. Í Borgarbyggð hefur þegar verið ákveðið að bregðast við. Flugeldasýning verður þar annað kvöld en í síðasta sinn með þessum hætti. Það verið að horfa til framtíðar og umræðan var á þá veg að það væri óhjákvæmilegt að leita annarra umhverfisvænna vænni kosta þar sem að það alkunna að umhverfisáhrif af flugeldum eru mjög neikvæð. Já, og nú erum við komin hingað til hjálparsveitar skáta í Garðabæ og hér eru þetta verið að selja. Hvernig hefur þetta gengið og hvernig lítur þetta út? Já, jú, hér búið að vera að selja þetta þriði dagurinn af fjórum og fór frekar rólega svað hjá okkur salan í ár en dagurinn í dag búið að vera góður og svo aðal dagurinn náttúrulega á morgun. Við heyrðum í fréttir náðan að á Akureyri eru dæmi það að fólk komi og borgi fyrir flugeldarnir en takið á okkur, lengi hlýðið því. Já, aðeins. Ég samt sem áður flestir kaupa flugelda á okkur og hafa gaman af og styrkja gott málefni en einhverjir gera það líka. En svo eru þetta, fyrst og fremst þarfum við þetta að gæta öryginu. Já, algjörlega. Þá eru þetta líkið allir gleraun og að passa því að bóra ekki yfir flugelda. En það er mikið talað umhverfisvernd. Heyrið þið ykkur viðskiptavini talað mikið umhverfisvernd í tengslum þetta? Já, já, við heyrum mikið að því og við höfum reynt að bregðast við með því að vera með umhverfis vægni flugelda enn áður. Þannig að hérna, jú, við reynum að fylgja takti með það allt saman.
og hérna sjáum við reykinn eftir þetta alls saman. En við skulum heyra hvernig viðrar til flugeldaskotríðar á morgun. Já, takk fyrir það, Haukur. Við eiginlega vörpum þessu yfir til þín, Sigurður. Það, sko, undanfarin ár þá hefur verið stillt og kyrrt veður í Reykjavík að mestu kosti og mikil mengun. En hvernig verður það núna? Já, nú talsvert breyting á því að Já. Það lag sem að fara yfir landið og það verður í fyrir máli þegar við vöknum að þá verður rigning allt sunnan og vestanvert landið, það úrkomu kerfi að fara yfir. Síðan svona þegar líður á daginn að þá fer nú að létta aðeins til og lægja og hérna þannig að þá verður komið á þokkalegasta veður vestanvert landið. Mm-hmm. En síðan reyndar þegar að líður á kvöldið að það á að hvessa aftur úr suðvestri og það gæti orðið svolítið hvasta á norðvesturlandi annað kvöld en hérna höfuðborgarsvæðinu gæti nú orðið nú bara alveg þokkalegasta veður. Það verður skýjað og það verða einhverjar skúrir og ef við sleppum við þennan vindstreng þá getum við allavega orðið nokkuð sátt held ég bara. Takk fyrir það, Sigurður, og við ætlum að snúa okkur á allt öðru máli. Öllum almenningssalernum á vegum Reykjavíkurborgar verður lokað áramótin og þjónustan boðin út. Gestir og gangandi þurfa því að leita annarra leiða til þess að gera þarfir sínar í nokkra mánuði. Klókar, hver að vera síðastur að nota þessi almenningssalerni því þeim verður að óbreytti lokað á nýjársnótt? Fyrirtækið E. Hermannsson hefur rekið almenningssalernin á grundvelli samnings við Reykjavíkurborg í 2 áratugi. Borgin greiðir þeim 40 milljónir árlega fyrir og því þurft að bjóða þjónustuna út samkvæmt innkaupareglum. Þetta ekki æskilegt ástand og við ætlum að bæta úr þessu og við erum með þetta útboð inn á dagskrá fljótlega á nýju ári. Þannig að það eitthvað sem við erum að vinna í og viljum gera þetta betra. Útboðsferlið getur tekið nokkra mánuði. Í því verður hugað að staðsetningu klósettana og sjónlínu við vinsæla ferðamannastaði í borginni. Ef að nýr aðili og nýjar forsendur kalla á, þá þarf að koma upp nýri og betri aðstöðu. Ný og betri aðstöða segir til dæmis að við viljum hafa aðgengi fyrir alla. Þannig að til dæmis eins og salerni hérna, það ekki aðgengi fyrir fatlaða á hjólastól til dæmis. Salernin eru gestum og gangandi að kostnaðarlausu en þau nota 100.000 manns árlega sem þýðir að hver ferð kostar borgina 400 krónur. Borgin beinir til fólks að nota á meðan salerni í söfnum, ráðhúsinu og hlemmi sem eru þó ekki opin allan sólarhringin eins og salerninsturnarnir. Fólk finnur nú fljótt út úr því hvað kemst á salerni, held ég. Áramótin eru 20 ár frá því að Vladimir Putin tók fyrst við embætti forseta Rússlands. Mikil óvissa ríkir það hvort hann láti af völdum eftir þetta kjörtímabil og hver arftakinn yrði þá. Boris Jeltsin, fyrrverandi forseti Rússlands, tilkynnti afsögn sína á gamlárskvöld 1999 og Putin tæki við. Það voru 9 ár frá falli Sovjetríkjana og efnahagskreppan í Rússlandi var djúp. Hagur Rússa vænkaðis eftir aldamót og voru margir forsetanum þakklátir fyrir það. Aðrir telja ekki nóg að gert og gagnrýna Putin, til dæmis fyrir innlimun Krímskaga 2014. Vesturveldin hafa gripið til refsiaðgerða sem hafa komið niður á efnahag Rússlands. Putin stopped normal development of Russia as a normal market economy and normal political democracy. Vinsældir forsetans hafa mælst 65-85% á valdatíðans en hafa dalað síðustu misseri. Mikil mótmæli voru í Moskvu í sumar eftir að stjórnarandstæðingum var meinað að bjóða sig fram í kosningum til borgarþingsins. Helsti andstæðingur Pútins, Alexei Navalny og samherjar hans sæta reglulega húsleit og varðhaldi og fá ekki að bjóða sig fram í kosningum. Þessu kjörtímabili lýkur árið 2024 og samkvæmt rússneskum lögum getur Pútín ekki boðið sig fram á ný. The difficulty is in the successor model that the whole amount of power vested in the current president is untransferable indeed to any other person. But if this power is redistributed, at least part of it, then it is easier for the decision makers to agree on the figure of the potential successor. Engin veit hvað tekur við en ýmsa kenningar heyrast. Svo sem að Pútín ætla að beita sig fyrir því að völd verði færð frá forseta til forsetisráðherra. Sjálfur ætla svo að gegna því embætti. Aðrir óttast að Rússar ætla að taka yfir Hvíta-Rússland
og Pútín ætli að stjórna nýju sameinuðu ríki og framlengja þannig valdatíð sína. This is also an autocracy and the leader is strong. Lukashenko doesn't want to be the deputy of future president, possible future president Putin, the president of United Nations of Belarus and Russia. And the interest of Lukashenko to be the dictator of his own nation state, not the person who will be dependent on the will of Putin. And from this point of view, Putin couldn't be so successful in this direction. Faðir Gretu Thunberg segir í viðtali við breska ríkisútvarpið að barátta hennar gegn loftslagsbreytingum hafi gert henni gott. Tæft 1.5 ár er frá því að hún fór í fyrsta skólaverkfallið og síðan hafa milljónir fylgt fordæmi hennar víða heim. Svante Thunberg sagðist einnig að hafa áhyggjur af falsfréttum og hatursfullri umræðu fólks sem er ekki sammála á dóttur hennar. Greta er greind með Asperger heilkenni og áður en að hún hóf verkföllin var hún mjög þunglind, borðaði ekki og átti í litlum samskiptum við fólk. Svante Thunberg segir því hafa komið á óvart hve vel hún svaraði spurningum blaðamanna þegar að verkföllin hófust. And it was just like she changed and she could do things that she could never have done before and now she's just like any other. You think she's not ordinary now because she's special and she's very famous and all these things, but to me she's now an ordinary child. She can do all the things like other people can and she's happy. She dances around, she laughs a lot, we have a lot of fun and she's in a very good place. Fréttastofa RÚV rifjar upp helstu fréttir ársins 2019 í fréttaannálum í sjónvarpi og útvarpi á morgun og annað kvöld. Fall WOW, loftslagsmál og vetrarveður er meðal þess sem stendur upp úr árinu. Kjaramál voru ofarlega á baugi í byrjun árs og blásið var til verkfalla. En eftir að flugfélagið WOW Air fór á hausinn í mars var snarlega gengið til samninga. Meir en 1500 mistu vinnuna í tengslu við gjaldþrótið og þá eru ótalin áhrif þess á ferðaþjónustu geirann. Gjaldþrót WOW hafði meðal annars áhrif á gengi Arion banka sem sagði upp 100 manns á einum degi í september. Hvenær viljum aðgerðir? Núna! Loftslagsmál voru fyrirferðamikil á árinu, ungmennu allan heim fjölmenntu á loftslagsmótmæli og Greta Thunberg sagði ráðamönnum til syndanna. We will never forgive you. Notre Dame-kirkjan í París stóð í ljósum logum í apríl og Bretar áttu enn í bölvuðu basli með Brexit. Einn frægasti tónlistamaður heims skemmti landsmönnum í sumar, mjaldrar tóku sér bólfestu í Vestmannaeyjum og miðflokksmenn settu ræðumet á Alþingi og töluðu samtals í 150 klukkustundir. Allt þetta og miklu meira í fréttaannál RÚV annað kvöld. Að annálónum loknum tekur áramótaskaupið við, allt verður samkvæmt áratugagömlum hefðum og gamlárskvöldi í sjónvarpinu. Mælingar sína að langflesti landsmenn fylgjast með sköpinu. Höfundarnir nú segja ekki mikinn mun milli ára þó að engar kosningarnar hafi verið þetta árið. Þeir vonast til þess að þjóðin sýni þeim nærgætni eftir frumsýninguna. Já, þetta var... Það var mörgu leiti svipað, svipað á þannig, þá tengjum við umhverfismálin, mjög sterk, spilling, það er þetta tvennt, það var hana. Já, ég fekk smá svona áfall þegar ég byrjaði, ég fekk verkefni að taka fyrir febrúar og ég lá yfir bara svona einhverjum blöðunum og svona og það var ekkert, það var bara hérna stéttafélögin í samningum og hérna... Já, það var basically það. Frekar boring mánuður. En svo bara skrifaði þjóðin sköpið, eins og sagt er, og það bara fóru hlutir að gerast. Og er það þá eins og margir segja og ég veit að því að við rætti að þetta skrifa þessi sjálft? Já, sko, ég fór yfir láðan. Við skrifum 200 topics eða efni sem við hefðum getað tekið fyrir. Og af því, þá held ég hefðum notað kannski, hvað, 30? Þetta var brot úr viðtali við Reyni og Þorstein í Kastljósi í kvöldsins sem að verður strax á loknum fréttum í þróttum og veðri. Og þá verður líka sýnt brot úr áramótasköpunum. En svona á næstíðasta degi ársins og þá freistumst við til þess að hafa eina pöndufrétt með.
Þegar snjóa tekur freistast margir til að gera snjókalla. Pöndur virðast þar engin undantekning. Pandan Dindin í dýragarðinum í Moskvu var að minnsta kosti hæst ánægð hún þegar hún fékk snjókarl sem leikfélaga í búri sín á dögunum. Dindin virtist í fyrstu kunna réttu handtökin við að útbúa snjókallin með öllum helstu nauðsynum eins og nefi. Fljótlega báru freistingar hana þó ofurliði og snjókallin stóð á endan upp allur í tætlum. Það skulum við sjá hvað Haukur Harðarson verði með í íþróttum kvöldsins. Aron Pálmarsson vill sjá íslenska karlalandsliði handbolta taka næsta skref á EM sem hefst í Malmö eftir 12 daga. Yngri leikmenn hafi öðlast dýrmæta reynslu á HM í janúar. Manchester City styrkti stöðu sína í þriðja sæti ensku úrvalsdeildarinnar í fótbolta með sigri á Sheffield United í gærkvöld. Dómari leiksins hafði áhrif á fyrsta markið. Mikaela Shiffrin var í miklu stuði í heimsbikarnum í Alpagreinum helgina og Steven Gerrard var í ennþá meira stuði eftir langþráðan sigur Rangers í grannaslagi skoska boltanum. Helstu atriði fréttanna hjá okkur í kvöld. Tveir fullorðnir og eitt barn voru flutt á bráðamóttöku Landspítalans með þyrlu eftir harðan árekstur nærri Geysi síðdegis. Tíu aðrir fengu aðhlynning á slysadeild Heilbrigðisstofnunar Suðurlands. Héraðsdómur hafnaði í morgun kröfu lögreglunnar á höfuðborgarsvæðinu framlengt gæsluvarðhaldi við Kristjáni Gunnari Valdimarssyni. Honum var sleppt í dag en hafði setið í fangelsi síðan á jóladag. 100.000 manns hafa þurft að flýja skógareldana sem geisa hafi í Viktoríu fylki Ástralíu vikum saman. Hittin fór í 44 stig í Melbourne í dag. Slökkviliðsmaður lést í baráttu við eldana í nótt. Flugeldarsala björgunarsveitana virðist svipu nú og síðustu ár. Þó voru dæmið að fólk borgi en skilji skoteldana eftir. Svíjar þurfa nú að sitja margra daga námskið til þess að fá að skjóta upp flugeldum og gamlárskotum. Fall Vauer, Brexit, þriðji orkupakkin og loftslagsmótmæli settu svip á fréttir ársins. Höfundar áramótaskaupsins vonast til að þjóðin sýni þeim nærgætni eftir frumsýninguna annað kvöld. Þessum fréttatíma er að ljúka. Næsti sjónvarpsfréttatími verður klukkan 1 á morgun gamlársdag en í útvarpi verða fréttir klukkan 10 í kvöld. Við minnum einnig á vefinn okkar rúf.is og rúf appið verði sæl. Á RÚF í kvöld. Saga fótboltaþjóðar er heimildaþáttur bandaríska kvennalandsliðið í fótbolta sem fór með sigur af hólmi á heimsmeistaramótinu í Frakklandi. Aðferð er þáttaröð afbrot